यूके ਦੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਦੁਨੀਆ ਕੋਲੇ ਦੇਖਦੇ ਬੜਾ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਦਾ। ਅਕਾਲ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ। ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੀ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਲਈ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਨੂੰ ਕਲਿੱਕ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲਣਾ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਮੈਂ ਇਸਮਾਲ ਜਾਲੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਰੇਡ ਸ਼ੋ। यूके ਦੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਦੁਨੀਆ ਕੋਲੇ ਦੇਖਦੇ ਬੜਾ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਦਾ। ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨਾ ਕਿ ਪਲੀਜ਼ ਆਪਣੀ ਫੀਡਬੈਕ ਦਿਆ ਕਰੋ ਕਿਉਂਕਿ ਕਿੰਨਾ ਵੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਕੁਝ ਨਾ ਜਾਣੇ ਅਣਜਾਣੇ ਗਲਤੀਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਜਦ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਫੀਡਬੈਕ ਨਹੀਂ ਦੋਗੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗੇਗਾ ਸਭ ਕੁਝ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਢੋਲ ਵਜਾਈ ਜਾਵਾਂ ਬੈਠ ਕੇ। ਤਾਂ ਫੀਡਬੈਕ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਗੈਸਟ ਹੈਗੇ ਮੈਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰਦਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਅਕਾਲ ਚੈਨਲ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਵੀਕ ਹੋ ਗਏ। ਅਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਯਾਤਰਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ 11 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ 22 ਤੁਸੀਂ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਪੋਸਟਰ ਹੈਗਾ one prize all inclusive from Heathrow back to Heathrow। ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛਣਾ ਕੋਈ ਵੀ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਟੈਲੀਫੋਨ ਨੰਬਰ ਸਕਰੀਨ ਉੱਪਰ ਹੈਗੇ ਨੇ 0121551001 ਤੇ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕਾਲ ਕਰੋ ਪਲੀਜ਼। ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਹੈਗਾ। ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਆਪਣਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਹੈਗੇ ਹੋ ਦੂਜੀ ਵੀ ਕੋਈ ਵੀ ਵਾਰਡਰ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਹੈਗੀ ਆ ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਇੱਕ ਦਫਾ ਜਿੱਥੋਂ ਸਾਡੀ ਜਾਨ ਪਛਾਣ ਜਿੱਥੋਂ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਟਾਰਟ ਹੋਈ ਨਾ ਇੱਕ ਦਫਾ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਜੋ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣੇ ਅਣਜਾਣੇ ਗੁਨਾਹ ਕੀਤੇ ਉਹਦੀ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਸਕੋ, ਗੁਰੂਆਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕੋ। ਉਹ ਮਿੱਟੀ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਚੁੰਮ ਕੇ ਆਓ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬਸ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਪਾਪ ਤਾਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਖਿਆਲਾਤ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਬਹੁਤ ਖਾਸ ਮੈਂ ਦੋਸਤ ਨਹੀਂ ਕਹਾਂਗਾ, ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਨਹੀਂ ਕਹਾਂਗਾ, ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਬੰਦਾ ਹੈਗਾ ਮਲਕੀਤ ਸਿੰਘ ਸੌਂਡ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਵੀਕਐਂਡ 'ਤੇ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦਿੱਤੀ। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਟ੍ਰਿਪ ਕਰ ਰਹੇ ਨਾ ਰੱਬ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਈ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਟ੍ਰਿਪ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਬਗੈਰ ਰੱਬ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਤੋਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਗੱਲ ਪਾਈ ਵਾਕਿਆ ਮੈਨੂੰ ਫੀਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਰੱਬ ਦੀ ਬਲੈਸਿੰਗ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਉਹ ਟ੍ਰਿਪ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਵਾਂਗੇ 24 ਘੰਟੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਵਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਵਾਂਸ ਯੂ ਪੇ ਦਾ ਪ੍ਰਾਈਸ ਉਸੇ ਪ੍ਰਾਈਸ ਤੁਸੀਂ ਵਾਪਸ ਆਉਣਾ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਖਰਚਾ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਹੈ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਪ੍ਰਾਈਸ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਟਸ ਸਟਿਲ 31 ਜਨਵਰੀ ਤੱਕ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਫਿਰ ਜਿਹੜੇ ਫੇਅਰਸ ਵਗੈਰਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਵਿੰਟਰ ਦੇ ਅਤੇ ਸਮਰ ਦੇ ਚੇਂਜ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਪੀਕ ਟਾਈਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸਮਰ ਹੌਲੀਡੇ ਪ੍ਰਾਈਸ 200-250 ਪਾਉਂਡ ਵੱਧ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਪਲੀਜ਼ ਹੁਣੇ ਫੋਨ ਉਠਾ ਕੇ ਸਾਡਾ ਕਾਲ ਸੈਂਟਰ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਤੁਸੀਂ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਐਟਲੀਸਟ 500 ਪਾਉਂਡ ਪਾ ਕੇ ਨਾ ਰਿਜ਼ਰਵ ਕਰਾ ਲਓ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਸਤੇ ਪੇਮੈਂਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਸ਼ੋਅ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਯਾਤਰਾ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸਾਡੇ ਹੈਡ ਆਫਿਸ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਵੀ ਸ਼ੋਅ 'ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਮਦਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਹੈਲਪ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਕੋਈ ਗੈਸਟ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨੇ ਬੜੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਕਈ ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਲੇਡੀ ਆਈ ਸੀ ਯੰਗ ਲੇਡੀ ਜੇ ਵਿਰਦੀ ਐਂਡ ਸ਼ੀ ਕੇਮ ਐਜ਼ ਅ ਗੈਸਟ। ਉਹ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੰਪੈਨੀਅਨ ਬਣ ਗਈ ਹੈ। ਸ਼ੀ ਸੈਟ ਵਿਦ ਮੀ ਲਾਸਟ ਵੀਕ ਐਜ਼ ਅ ਕੋ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟਰ ਜੋ ਅਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਯਾਤਰਾ ਦੀ ਅਸੀਂ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ। ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਗੈਸਟ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਉਹਨਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜੇ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਾਂਗਾ ਫਿਰ ਗੈਸਟ ਦਾ ਕਰਾਂਗਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੈਗੀ ਮੋਨਿਕਾ ਐਂਡ ਦੈਨ ਜੇ ਵਿਰਦੀ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਫॉर ਕਮਿੰਗ। ਆਈ ਰੀਅਲੀ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ। ਹਾਊ ਵਾਜ਼ ਯੂਰ ਜਰਨੀ ਕਮਿੰਗ ਹੇਅਰ? ਠੀਕ ਸੀਗੀ? ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ ਸੀਗੀ। ਜੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋ। ਮਤਲਬ ਯੂ ਨੋ ਇਟ ਮੇਕਸ ਮਾਈ ਲਾਈਫ ਸੋ ਈਜ਼ੀ। ਸੱਚ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਇਟਸ ਸੋ ਡਿਫੀਕਲਟ। ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲੱਭਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਕਿ ਦੂਰ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਕਿਤੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਲਈ ਲਾਏ ਹੋ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਅੱਧੀ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਬੋਝ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਜੀ। ਆਈ ਥਿੰਕ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਾਸਤੇ ਇੰਨੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਗੈਸਟ ਲਿਆਉਣ ਦੀ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਰ ਆਲਸੋ ਸੋਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਗੈਸਟ ਨੂੰ ਲਿਆਵਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ। ਐਂਡ I was thinking, I know somebody who has an amazing avaz, and you know we're in times of some celebrations too. I would really love to bring somebody that I've mentored in the past, but I have met through one occasion. And ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਜਦ ਤੁਸੀਂ youngster ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਹੋ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟੈਲੈਂਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਪਿਕ ਅਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇਹ ਟੈਲੈਂਟ 10 ਸਾਲ ਹੋਰ you know it's going to develop। ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਬੜੀ ਸਹੀ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਜਿਹਨੇ ਨਾ ਰੱਬ ਨੇ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦਿੱਤੀ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਵਨ ਆਫ ਦ ਬਿਗੇਸਟ ਗਿਫਟ ਹੈਗੀ। ਬਿਗੇਸਟ ਗਿਫਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ ਜਦੋਂ ਇਨਸਾਨ ਬੋਲਦਾ ਨਾ ਕਈ ਦਫਾ ਉਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ 'ਚ ਉਤਰ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਇੰਨਾ ਮਿੱਠਾ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰਾ ਬੋਲਦੇ ਨੇ
ਬੋਲਦੇ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲ ਰਹੇ ਮੈਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦੀ ਜੋ ਜਿੱਦਾਂ ਮੋਨਿਕਾ ਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਐਨੀਵੇ ਮੋਨਿਕਾ ਸੋ ਨਾਈਸ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗਿਆ ਜੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜਾ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਹੁਣ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਪਾਸੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਸੀਂ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਯੂ ਆਰ ਫੁੱਲ ਆਫ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਮੈਂ ਵੀ ਬਣਨਾ ਸੀਗਾ ਜਦੋਂ ਥੋੜਾ ਟਾਈਮ ਹੁੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਮੇਰੀ ਲਾਈਫ ਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਨਿਕਲ ਗਈ ਮੈਂ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਏਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਇਟਸ ਓਨਲੀ ਅ ਨੰਬਰ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਚਾਹੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅੱਜ ਮੋਨਿਕਾ ਇੱਥੇ ਬੈਠੀ ਹੈ ਬਿਕੋਜ਼ ਸ਼ੀ ਡਨ ਥਿੰਗਸ ਇਨ ਹਰ ਲਾਈਫ ਉਹ ਮੇਰਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅਸੀਂ ਇੰਸਪਾਇਰ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਯੰਗਸਟਰ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਬੈਠੇ ਹੋ ਨਾ ਪਲੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਉੱਠ ਕੇ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਪਿੱਛੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਦਾ ਲੋਟ ਆਫ ਵਰਕ ਵੀ ਨੀਡ ਟੂ ਡੂ ਤੁਸੀਂ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਲੈ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਵਿੱਚ ਲੈ ਲਓ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਲਓ ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਡੀ ਕਮੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਉੱਠਣਾ ਪਏਗਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਐਸੇ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਗੈਸਟ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੁਣ ਕਿਆ ਮੈਂ ਬੋਲ ਕਿੱਥੇ ਤੁਹਾਡਾ ਜਨਮ ਕਿੱਥੇ ਦਾ ਹੋਇਆ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਜੰਮੀ ਪਲੀ ਸੀ ਅੱਛਾ ਯੂਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂਜੀ ਯਾ ਰੀਅਲੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛੂਗਾ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ ਅੱਛਾ ਇੱਥੇ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਵਗੈਰਾ ਸਾਰੀ ਇੱਥੇ ਲਿੱਤੀ ਹਾਂਜੀ ਇੱਥੇ ਕਿ ਉਹ ਇਨ ਲੰਡਨ ਖਾਸ in Uxbridge area Uxbridge ਦੇ ਹਾਂਜੀ ਵਿੱਚ? ਹਾਂਜੀ ਯਾ ਐਂਡ ਫੈਮਿਲੀ ਸਾਰੀ ਇੱਥੇ ਹੈਗੀ ਮਮ ਡੈਡ ਹਾਂਜੀ ਸਾਰੇ yeah dad was born in Jalandhar Okay. and mum was born here but me and my sister were both born here in the UK yeah That's great. ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ you know when you ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਵੀ ਕਹਿ ਕੇ ਹਟਿਆ you always ਜਦੋਂ ਬੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ full of ideas ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਕੀ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ I wanted to become a teacher first. Yeah. Teacher, really? Hanji. Why a teacher? Well, when I was little in primary school, I used to get my teddies, dolls, and sit on my cupboard and teach them, pretend to teach them, and then I broke my arm actually trying to teach them. Family 'ਚ ਕੋਈ ਸੀ teacher ਵਗੈਰਾ नहीं. ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਗਿਆ ਇਹਦਾ? Patani just had an interest in talking to people, using my imagination, talking to my teddies. But then once I grew older, when I was in Jadome sixth form Sigi, I didn't know what route I wanted to take. That passion for teaching sort of left. As you said before, when you grow older, your interests change. And when I media studies, I did music as well, and I also had an interest in beauty, in makeup. So I decided not to. You know, ਮੇਰਾ ਪਤਾ ਸੌਰੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਜੋ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮੇਰਾ ਉਹ ਆਈਡੀਆ ਸੀਗਾ ਡ੍ਰੌਪ ਹੋ ਗਿਆ ਆ ਗਿਆ ਬੱਚਾ ਇੰਨਾ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਸਮਟਾਈਮਸ ਯੂ ਗੋਟ ਸਮ ਮੈਂਟਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕੋਈ ਫੈਮਿਲੀ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਬਟ ਯੂ ਵਰ ਜਸਟ ਵਾਈਲਡਲੀ picking up ideas. Yeah, just Really? picking up ideas. Yeah. Yeah. So yeah, I decided not to go down the uni route, and I decided to, like you say, chase those dreams. I wanted to do something in the beauty industry. I wanted to do my music. When I started music, I don't play any instruments. But play ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ No, I don't play piano, guitar, nothing. I just sang. And I remember my music teacher, he said, you have a voice, use it. But did you know you had a voice? No, I didn't know. This is very interesting ਹੈਗਾ ਜਦੋਂ ਕਿੰਨੇ ਪਪੂਲਰ ਬੰਦੇ ਸਿੰਗਰ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਵੱਡੇ ਕਿੰਨੇ ਉੱਪਰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ ਯੂ نو ਵਰਲਡ ਫੇਮਸ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਹਾਊ ਡੂ ਯੂ ਨੋ ਕਿ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਵੌਇਸ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਦੇ ਮਸਟ ਬੀ ਸਟਾਰਟ ਕਿਤੋਂ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੋਏਗਾ ਨਾ I remember my dad used to sing all the old Mohammed Rafi songs. Oh, really? Yeah, all the Amitabh Bachchan film songs. He used to sing in our living room, just up there in the living room, and he's got a good voice. And I remember thinking or hoping that I could sing like him. I always had a passion for music, listening to all the Bollywood or Punjabi or English songs. And when I started music in GCSE, my music teacher said, it's okay if you don't play an instrument, use your voice. Your voice is an instrument. And then when I did sing, he said, you have a talent. And from there, I've
ਚਲੋ continue. ਜੇ ਇਹ ਤਾਂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਉਹਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੋਣਾ ਕਿ ਤੇਰੇ ਪਾਸ ਟੈਲੈਂਟ ਹੈਗਾ ਯੂ ਨੂੰ ਪੁੱਟ ਇਨ ਦ ਸਪੌਟ ਨਾਓ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਸੈਟਰਡੇ ਲੋਹੜੀ ਗਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈ ਹੋਵੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵੀ ਮਨਾਈ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਦਿਨ ਹੁੰਦਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਬੜੀ ਦਫਾ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂ ਮਨਾਉਂਦੇ ਆ ਪਰ ਵੀ ਆਲ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ ਦੈਟ ਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕੋਈ ਲੋਹੜੀ ਦਾ ਕੋਈ ਗੁਣਗੁਣਾ ਦਿਓ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਮਝੋ ਦੈਨ ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗੀ Okay. ਸਭ ਨੂੰ ਲੋਹੜੀ ਦੀ ਵਧਾਈ ਹੋਵੇ ਹਰ ਕਲ ਭਲੇ ਲੋਹੜੀ ਖੁਸ਼ ਰਲ ਕੇ ਮਨਾਈ ਹੋਵੇ क्या बात है सो ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਇੱਕ ਸਮਥਿੰਗ ਮੋਨਿਕਾ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲੋ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਬੋਲਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ Thank you. ਨਹੀਂ I tell you honestly ਕਹਿਣਾ ਪਿਆ ਹੈ Thank you. because you know if you master yourself with some language and ਯਾਰ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਆਵਾਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਰੱਬ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਨਾ this is you cannot thank God for that because ਹਰ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਗਾ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ you can't do it it's something miracle and so you're gifted for that kind of thing Thank you. ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਕਿ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਬਿਊਟੀਸ਼ੀਅਨ ਵੱਲ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਿੰਗਿੰਗ ਵੱਲ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਦੋਨੇ yeah so I do hair and makeup and mehndi and my side business is singing event singer ਵੰਸ਼ ਪਤਾ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਇਹ ਯੂ نو ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਫਾਦਰ ਨੇ ਘਰ ਬੈਠੇ ਸੁਣਦੇ ਹੋਣੇ ਨੇ शायद ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣਗੇ ਚੰਗਾ ਕੀਤਾ ਤੂੰ ਉਹਨੂੰ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਦਾ ਐਵਰੀ ਪੇਰੈਂਟ ਵਾਂਟਸ ਕਿ ਤੂੰ ਇਹ ਬਣ ਤੂੰ ਉਹ ਬਣ ਇਹ ਬਣ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਚ ਸਿੰਗਿੰਗ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲਾਈਕ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਬੰਦੇ ਉਹ ਤੂੰ ਕੀ ਕੰਮ ਫੜੇ ਹੋਇਆ ਤੂੰ ਕੁਝ ਕੰਮ ਕਰ ਲਾ ਤੇ ਹਾਊ ਡਿਡ ਦ ਪੇਰੈਂਟ ਫੀਲ ਅਬਾਊਟ ਇਟ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਸਿੰਗਿੰਗ ਕਰਨੀ ਹੈ ਬੈਕਅਪ ਸੀਗਾ ਕਿ ਦੇ ਵਰ ਕਾਈਂਡ ਅਗੇਂਸਟ ਇਟ No, they were very supportive. I'm very blessed that they were very supportive. They came to every show, every performance at school. Dad used to stand with the video camera at the back of the hall, and Mum used to be with the tissues. She was crying all the time. But no, they were very supportive. Dad said, what your dreams. I want you to live a life that you're happy with, and that's when you have your parents' support, you have everything. Have you made any record वगैरह कुछ किया तुझे कोई I've worked with a producer before, yes. You have? Hanji. Just before COVID, I worked with a producer and we did write a song together. So that's one single out already. But in the meantime, it's just been covers of songs. Anyway वो पता नहीं कितने पहुंचे होना कितने नहीं पहुंचे होना आज थोड़ी आवाज़ है तो उसे गूंगलाया ना 157 countries थोड़ी आवाज़ पहुंच गई है so then look at how quick how fast things travel this is technology na Hanji, yeah, it's true that's so good Jay how did you meet together तो उसे कितना थोड़ी So it was pretty much listening to Adi Avaz at a birthday party and somehow it turned out as you do in some events Sanu such a small world Adejire father used to live right next door to my uncle and it was birthday party and she was encouraged to go and do one song for the birthday and everybody's always ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਪਾਰਟੀਆਂ ਤੇ ਹੁੰਦੇ ਅਸੀਂ we just want to ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਗੁੱਲਾਂ ਕਰਕੇ we're not really paying attention what's happening in front of us ਤੇ ਇਹਨੇ ਜਦੋਂ 2-3 verses ਕੀਤੀਆਂ I was mesmerized then I just immediately turned and I was focused on her and this table all my family are speaking and I was listening into Monica and I thought wow this youngster is amazing and I say youngster in the right term but you are so much younger than me but it was so encouraging to see that 150 log hai gaya she stood up and her voice can carry through the whole hall. Imagine we're all talking and you could hear it through to the back of the hall. And we didn't have such an amazing microphone. Did you have a microphone? No. Microphone we didn't in that तो time. कभी feel होता कि okay people say good voice तो उसे sing कर देंगे but do you feel sometimes थोड़ा confidence नहीं हैगा in spite of having a good voice but थोड़ा दिल नहीं कह रहा कि you're good Hanji, yeah, do you feel something like that Hanji, yeah. Every time I've done shows with Jay, I always before the show I always say I can't do it. I can't do it. Yeah, I always get stage fright. But I think they say
when you have the nerves, when you get nervous, they always say you channel them into making a good show. So yeah, you have to just. Yeah, so that was the other sorry dusri story I took from that Yes. moment and found this anxiety issue. I can we can both have it. Yep. And we both supported each other in that way. So we had this amazing Holi the event kiti asi, open air, and about 3,000 people turned up in the middle of Slough. And we called some celebrities there too. But Yes. Monica was the kind of headline also for that event. And to sing in front of them, just out of the blue, I said, come and sing, you've got to do it. I will come and support you, I'll come on stage, we'll be there together as we are today. And this is a 10-year ago story. So now we're a decade, we've done 10 years. Yes. But we put Monica in front of open air, open stage. The Adi Avaz was just amazing. Until today, I still hear from others from that event. Where's that young lady? Would love to see her again. When are you doing another event? But for me, it was so important, and it's really intriguing to hear her story now, 10 years on. Okay, what's amazing is your confidence in building your own business on makeup and beauty is amazing. It is about confidence, isn't it? Kanji, It's yeah. about bringing others' confidence as well as your own. But also the fact that she can use her voice in those events. And that's Exactly. amazing. And I think we were speaking earlier I think we've spoken a few times, 5-6 years ago, that Hindi or Punjabi singing is going to be a strength Yes. for you at some Yeah. stage. Yeah, that's But the you know, next. ਜਿਹੜਾ singing ਦਾ ਨਾ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡੇ voice ਦਾ, Hanji. I don't know, I can't find the right word. ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਹਾਡੀ voice ਅੱਛੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ voice ਅੱਛੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, right? You get encouraged, but ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ feeling ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਕਿ ਮੈਂ good ਹੈ, because you yourself don't feel confident. ਕਈ ਦਫਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬੰਦੇ ਹੈਗੇ ਕਿ ਯਾਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਗਾਇਕ ਜਿੰਦੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਅੱਛੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ. Do you ever face anything like this ਕਿ ਲੋਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ disappoint ਕਰਨ? People will not say on your face, but the words go around, doesn't it? Yes. Thankfully, I haven't experienced anything like that yet. But yes, it is about. I think during COVID as well, COVID did take confidence of a lot of people, and I think now after coming out of COVID, it's now about finding your feet again, finding that level of confidence. But it does help that obviously running my own, being a makeup artist, I can, I'm interacting with new people all the time, so that helps to bring my confidence levels up as well. But ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਪਤਾ ਕੀ ਹੈਗੀ ਦੇਖੋ, you are sitting here today. Okay, it's Jay ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹੈ, but then Jay even got you here because you had something to talk about. Hanji. ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਫ 'ਚ ਕੁਛ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਾ, and if you get given a platform on one of the national TV, it's one of the biggest achievement. ਮੈਂ ਖੁਦ ਦੀ ਵੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰ ਲਵਾਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ. I'm joking on that chat. Anyway, ਇਹ ਪਤਾ ਕਿ this is an opening in your life. ਤੁਸੀਂ when you see these things happen, they fall on your lap, you think you want to get up again and do something different, you really want to push harder, because then sky is the limit. Yes, it Because is. as ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ limelight ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਨਾ, they will really encourage you to push you up there. Yes. They want to really seriously ਲਵੋ, ਕੁਛ ਹੋਰ ਕਰੋ, and ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ help ਹੋਵੇ ਇਸ ਕੰਮ Akaal Channel ਵਾਲ, because once you've been on the channel now, Hanji. people are going to recognize you on the street ਕਿ ਕੁੜੀ ਤਾਂ singing ਹੈਗੀ ਹੈ, ਕਰਦੇ ਉਹ ਕਰਦੇ. Hanji. I'm sure they'll stop and talk to you as well. Yes. So what are your plans now? ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ? So my future plans are I want to expand my beauty business. I want to become a beauty therapist. So go down, do like beauty like massages, facials, go into other avenues in the beauty industry. And I feel like I do want to get to a stage where I have my own salon. Open my own salon, or even make a room at home so that my clients can come to me. So that I am aspiring to have as a full-time career. But I don't want to leave my passion for singing. With the singing side, I want to expand and going into Hindi and Punjabi music as well. That'd be nice. ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਾਂਜੀ, recommend ਕਰਾਂਗਾ yeah. honestly. ਹਾਂਜੀ. ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਣ ਗਾਇਆ ਸੀ ਤਾਂ ਬੜਾ ਅੱਛੀ ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀ Thank ਦੀ. you.
ਇੱਕ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੋ ਜਾਏ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀਗੇ I'm The sure people want to hear you in Punjabi ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ Hanji. Yes, I know another song as well. That's very close to my heart at the moment. Well, obviously I'm getting married later on this year. Oh, really? So this song is I'm sure it touches the hearts of many brides out there. So it's ਸਾਡਾ ਚਿੜੀਆ ਦਾ ਚੰਬਾ ਵੇ ਬਾਬੁਲ ਅਸਾਂ ਉਡ ਜਾਣਾ ਸਾਡੀ ਲੰਬੀ ਉਡਾਰੀ ਵੇ ਬਾਬੁਲ ਕਿਰੇ ਦੇਸ ਜਾਣਾ क्या बात है Thank I'm sure ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਰ ਬੈਠੀ ਵਾਚ ਕਰਦੇ ਹੋਣੇ ਗਏ ਉਹ ਤਾਂ ਬੜੀ ਸ਼ੈਡ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਹੋਣਗੇ they getting a hint already yes ਉਹਦਾ ਪੇਰੈਂਟਸ ਲਈ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਬੜਾ ਟਫ ਟਾਈਮ ਹੈਗਾ ਹਾਂਜੀ। ਐਂਡ ਆਈ ਟੈਲ ਯੂ ਇਟਸ ਆਈ ਡੋਨਟ ਨੋ ਪਤਾ ਕੀ ਰੱਬ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੁੱਖ ਦਿੰਦਾ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ਕਤੀ ਦਿੰਦਾ ਟੂ ਬੇਅਰ ਇਟ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਜਦੋਂ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਦਾ ਉਹਨੇ ਵਿਆਹ ਕਰਦਾ ਨਾ ਤੇ ਕਈ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਤਾਂ ਲੜਕੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੁੰਦੀ ਮੈਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਸੀ ਉਹ ਜਦੋਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਰੱਬ ਤਾਕਤ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਯੂ ਨੋ ਯੂ he will make you go through that though it's a good thing happening ਕਿ ਬੱਚੇ ਦਾ ਵਿਆਹ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆਪਣਾ ਘਰ ਬਸਦਾ ਲੇਕਿਨ ਮਾਂ ਪਿਓ ਲਈ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਟਾਈਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ very It tough is. very It tough is. Very emotional Very very emotional. emotional time ਚਲੋ ਫਿਰ ਮੰਮੀ ਕੋਲ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਲੈਂਦੇ ਅੱਛਾ ਯੂ ਨੋ ਮੈਂ I'm going to talk about the makeup ਵਗੈਰਾ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਇੰਟਰਸਟ ਲੈ ਰਿਹਾ yeah ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਆਪਣੇ ਐਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਕਲਰ ਦਾ ਕਰਕੇ ਤੇ ਗੋਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਫਰਕ ਹੈ ਨਾ ਉਹਦਾ ਹਾਂਜੀ ਹੈਨਾ ਹਾਂਜੀ are you familiar not or are you qualified for that you Yes. have to go for a training and all that I did do a course, Hanji, but in order to know, different skin types, that comes with experience. So that comes with when you have different clients. So every client I have, they have different skin, obviously skin color, skin type, and it comes with the experience of knowing different products like the creams and everything. In whatever works for you as well. Whatever works on me might not work on, say, my sister or a client of mine. So again, it's a fun career to go down because I feel like I'm always learning. I'm always learning on the job. But it's been good to experience those things, and yeah, it's really helped to broaden my audience of clientele. you know some people got a very dry skin Hanji. ਉਹਦਾ ਕੀ reason ਹੁੰਦਾ why is that what you do for that to make that look So that can be different reasons. skin disorder Yes, you can get people have eczema. I suffered with eczema as well when I was younger. But yeah, you can have different skin conditions like eczema. People have like psoriasis. Again, it's about contacting either a dermatologist and finding the right creams. Vitamin E is really good for dry skin as well. So as long as even with the makeup, people think jadon makeup look on there, it's just makeup, but it's not. It goes further than the makeup. I was going to say that. Yep. Time very fast जा रहा है मुझे भी run through the half the time. ਅਸੀਂ continue रखेंगे. You know ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ medical terms ਬੜੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. ਹਾਂਜੀ, yes, Yeah, it does. because ਤੁਸੀਂ skin ਕਿਸੇ ਤੇ ਕਰਦੇ ਹੋ. ਹਾਂਜੀ. ਉਹਦਾ reaction ਗਲਤ ਹੋ ਜਾਵੇ. ਉਹਦੇ consequences ਕਿੰਨੇ ਖਰਾਬ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ. Yeah, You can end up in a court case or something like that. Yes, it So is. medical ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਦਾ study ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਸਾਰਾ. Hanji, yes. You have to know about different skin types, and you have to ask the client as well before. Allergies ਵਗੈਰਾ. Yeah, Hanji, yes. Yeah, you ਦੇਖੋ have. ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸਾਰਾ. Yeah. ਮੈਨੂੰ I didn't know ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਰਦੇ ਹੋ ਮੈਂ honestly but ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨਾ ਹਾਂਜੀ। but then obviously talking to different people ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜੀ knowledge ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗਾ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਕਿਨ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਟੈਸਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜੋ ਵੀ ਉਹਦੀ ਸਕਿਨ ਤੇ ਲਗਾਣਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਟੈਸਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਾ Hanji, yes, you have to. Yeah. very interesting Yes. interesting Yeah. so you do a lot of research in this a lot of studies as well Yes, yeah, you have to, because you have to obviously, when that client comes to you, you're responsible for their skin, essentially. You don't want, to do their makeup and then the next day they contact you, I've broken out into a spot, or, my skin's gone dry or something. So you have to be really careful of what creams you use.
and it is you try, you do have to try and test on yourself as well, and it helps that mere vi I have sensitive skin, so I be careful with what I use as well. So when I have a client that has sensitive skin, I can use products that I am familiar with. So yeah, a lot of research goes into different products. ਅਸੀਂ ਨਾ ਇੱਕ ਬੜੇ ਸੈਂਟੀਮੈਂਟਲ ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਆ ਜਦੋਂ ਲੜਕੀ ਦਾ ਵਿਆਹ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਕਿਸੇ ਵੀ ਲੜਕੀ ਦਾ ਇਹ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਵਿਆਹ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਬੱਚਾ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦਾ ਕਦੀ ਇੰਨਾ ਰੂਪ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵਿਆਹ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਹੁੰਦਾ ਇਟਸ ਦ ਮੇਕਅਪ ਇਟਸ ਦ ਓਕੇਜ਼ਨ ਜੋ ਵੀ ਫੀਲਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬੜੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਹਾਂਜੀ ਯੈਸ ਇਟ ਇਜ਼ ਇਸੋ ਪ੍ਰਾਊਡ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਦੇਖੋ ਹਰ ਰਿਲੀਜਨ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਠੀਕ ਹੈਗਾ ਵੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਆਫ ਦਾ ਰਿਲੀਜਨ ਪਰ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਇਲਾਵਾ ਵਗੈਰਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਹਾਊ ਡਿਸਪਲਿਨ ਮਾਨ ਮਰਿਆਦਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿੰਨਾ ਸ਼ਾਂਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਫੀਲਿੰਗ ਹੀ ਹੋਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ ਟਾਈਮ ਬੜੀ ਫਾਸਟ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਬਲੀਵ ਕਰੋ ਆਪ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਅਸੀਂ ਜਾਰੀ ਰੱਖਾਂਗੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਲੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤੇ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਸ਼ੋਅ ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ ਮੈਂ ਫਿਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਯਾਤਰਾ ਦਾ ਕਹਿੰਦਾ 11 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ ਤੇ 22 ਤੱਕ ਪਲੀਜ਼ ਬੁੱਕ ਕਰੋ 31 ਜਨਵਰੀ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪ੍ਰਾਈਸ ਉੱਪਰ ਜਾਣਗੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ 200-250 ਪਾਉਂਡ ਮਹਿੰਗਾ ਪੈ ਜਾਏਗਾ ਸੋ ਦਾ ਬੈਸਟ ਹੈਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣੀ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਐਟਲੀਸਟ 500 ਪਾਉਂਡ ਦੇ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਰਿਜ਼ਰਵ ਕਰਾ ਲਓ ਤਾਂ ਕਿ ਦੈਨ ਜਿਹੜਾ ਚੈਨਲ ਨੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਫੇਅਰਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਆਮ ਥਿੰਕਿੰਗ ਕਿ ਉਹ 31 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਰੇ ਉੱਪਰ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਪ੍ਰਾਈਸ ਫਰਕ ਪੈਗਾ ਜ਼ਰੂਰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਛੋਟੀ ਬ੍ਰੇਕ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣੇ ਵਾਪਸ ਚੱਲੇ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਅਕਾਲ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੀ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਲਈ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਨੂੰ ਕਲਿੱਕ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲਣਾ वेलकम बैक इन द सेकंड पार्ट अपनी गल्लां बातां जारी रखते हैं टाइम बड़ी फास्ट जा रहा उन्होंने कई दफ़ा गल्लां निकलदियां ने एक तो बाद दूजी निकल आती है एंड मोनिका जो तुसीं ना हुण टू डिफरेंट लाइन्स हैगी एक सिंगिंग दी हैगी एक थोड़ी ब्यूटिशियन दी हैगी है सो I can see them going together side by side as well but they're not really side by side are they? No. So I'm able to it's fun that I have the creative side of the beauty. So I have like the hair, makeup, and mehndi, and then I get to have my escape with my music. So when when it's wedding season, it gets so busy with bookings, and then I can have my calm time in my studio with my music. But if you want to be popular, you want to be known in the world. Hanji. Singing is the best. Yes. In the future, I do hope to expand my career in that avenue. Yes. But ਤੁਹਾਡੇ ਖਾਨਦਾਨ 'ਚ ਕੋਈ ਹੈਗਾ ਸਿੰਗਿੰਗ ਵੱਲ? ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕੁਛ ਨਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਉਹ ਤਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ ਘਰੋਂ ਫੈਮਿਲੀ ਵੱਲੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰੇ ਦਾਦੇ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਸੀਗੀ ਡਾਇਬੀਟੀਜ਼ ਲੈ ਲਓ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਲੈ ਲਓ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਵੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਇਹ ਵੀ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨੇ ਵੈਸੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂਜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜੇ ਖੁਦ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਆਰਮੀ 'ਚ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਮੈਡੀਸਨ 'ਚ ਹੈਗੇ ਨੇ ਸਾਰੀ ਲਾਈਨ ਫਿਰ ਉੱਧਰ ਚਲੇ ਜਾਂਦੀ ਹੈ then you're the odd one out doing something totally different. Yes, I'm the only grandchild who went down the creative route. Are the youngest in the family? I'm the youngest granddaughter of the family. Granddaughter. Youngest granddaughter. I have two other cousin brothers after me, but yeah, the youngest granddaughter who chose to go away from the reason मैं पूछा because अपनी जो saying है ये जहाँ छोटा ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਵਿਗੜਿਆ ਹੁੰਦਾ ਥੋੜਾ not in a bad way ਉਹਨੂੰ spoil ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਥੋੜਾ ਸੋ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਛੋਟਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੇ spoil ਕੀਤਾ ਉਹ ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਰਸਤਾ ਹੋਰ ਹੀ ਲੱਭ ਲੈਂਦਾ this is what she does. The imagination, the creativity, it naturally is developed itself. Yes. I think maybe those dolls that you were trying to teach. Which your grandparents are there and there? Auntie, yes, they're all here. Yes, yeah, they're all. I hope so. ਕੀ ਨਾਮ ਉਹਨਾਂ ਦਾ? ਹਰਭਜਨ ਸਿੰਘ ਹਾਂਜੀ ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਪੋਤੀ ਨੂੰ ਵਿਗਾੜਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੜਕੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਾ ਉਹ ਪਿਆਰ ਲੈਂਦੀਆਂ ਨੇ 100% ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਜਿਹੜਾ ਗ੍ਰੈਂਡਫਾਦਰ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਗ੍ਰੈਂਡ ਚਿਲਡਰਨ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰਦਾ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਨੈਚੁਰਲ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਇਹਦਾ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਗ੍ਰੈਂਡ ਪੇਰੈਂਟਸ ਵੁੱਡ ਲਵ ਦੇਅਰ ਗ੍ਰੈਂਡ ਚਿਲਡਰਨ ਦੇ ਵੁੱਡ ਲਵ ਦੈਟ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗਿਆ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਕਈ ਦਫਾ ਗੱਲਾਂ ਬਾਹਰ ਵੀ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਬਿਕਾਜ਼ ਉਹ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ
ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਫਾਦਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਮਦਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਕਜ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਹੁਣ ਗ੍ਰੈਂਡ ਪੇਰੈਂਟ ਦੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਨਾ ਤੇਰੇ ਗ੍ਰੈਂਡ ਫਾਦਰ ਦਾ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ, ਦੇ ਡੋਂਟ ਨੋ ਦੈਟ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਿਲੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਮਾਹੌਲ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਬ੍ਰਿੰਗ ਅਪ ਕੀਤਾ, ਜਾਂ ਉਹ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਕੰਟਰੀ 'ਚ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਕਦੀ ਬਹੁਤੀ ਆਉਣਾ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੋਇਆ। ਸੋ ਦ ਯੰਗ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਗ੍ਰੈਂਡ ਚਿਲਡਰਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੌਲੇਜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਗ੍ਰੈਂਡ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੀ, ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿੱਤਾ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਪਰਵਰਿਸ਼ ਅੱਛੀ ਮਿਲੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਨੋ ਇਟਸ ਨਾਈਸ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ। ਦੇਖੋ ਜਦੋਂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪਾਲਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਬੇਹੱਦ ਪਿਆਰ ਮਿਲਦਾ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਬੱਚਾ ਨਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਹੋਰ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ, ਬੜਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਾਹਰ ਵੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ। ਜਦੋਂ ਬੱਚਾ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਕਰਦਾ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਰੋਕ ਦਿੰਦੇ ਹੋ। ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਪਤਾ ਲੱਗੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਫਾਦਰ ਨੇ ਦੱਸਿਆ, ਉਹਦਾ ਨਿਊਲੀ ਬੇਬੀ ਹੋਇਆ, ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਦੱਸੀ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਪੋਜ਼ ਉੱਥੇ ਨਾ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਪਈ ਹੈ ਟੇਬਲ ਦੇ ਉੱਪਰ, ਉਹ ਬੱਚਾ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸਟਾਪ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ। ਉਹ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਉਂ ਸਟਾਪ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਬੱਚਾ ਡਸਨਟ ਨੋ ਨਾ, ਉਹ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਗਲਾਸ ਪਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਤੋੜੇਗਾ, ਯੂ ਨੋ ਹੀ ਇਜ਼ ਗੋਇੰ ਟੂ ਬ੍ਰੇਕ ਦ ਗਲਾਸ, ਬਟ ਦ ਚਾਈਲਡ ਡਸਨਟ ਨੋ ਦੈਟ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜਾਣ ਦਿਓ, ਉਹ ਜੋ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹਨੂੰ ਕਰ ਲੈਣ ਦਿਓ, ਲੈਟ ਹਿਮ ਡੂ ਦ ਮਿਸਟੇਕ, ਫਿਰ ਉਹ ਦੇਖ ਤੂੰ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ, ਫਿਰ ਨੈਕਸਟ ਟਾਈਮ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ। ਸੋ ਇਹ ਸਭ ਉਹ ਮੇਰਾ ਹੁਣ ਕੀ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ, ਇਹ ਕੋਈ ਦੂਸਰਾ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਸੀਗਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਗ੍ਰੈਂਡ ਪੇਰੈਂਟ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੇਹੱਦ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ ਨਾ, ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਡਿਵੈਲਪ ਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਡਿਵੈਲਪ ਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਐਨਕਰੇਜ ਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਹਿੰਮਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਡੂ ਮੋਰ, ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਡੂ ਮੋਰ, ਹੈਲਪਸ ਅ ਲੋਟ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਸੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬਿਊਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਰ ਦੇयर ਸਮ ਪੀਪਲ ਇਨ ਯੂਰ ਲਾਈਫ ਹੂ ਮਸਟ ਹੈਵ ਹੈਲਪ ਯੂ, ਐਨਕਰੇਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੈਂਕ ਯੂ ਕਹਿਣਾ? Well, biggest thank you is obviously to mum and dad for supporting me and for helping me live my dream. Because without them, I would have, you know, I would have maybe gone to uni and not done something that I was happy with. Yeah, but I'm very blessed and thankful that I'm able to do what I love. So yes, thank you mum and dad for supporting me. ਨਹੀਂ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਦਾਦੇ ਦਾਦੀ ਦਾ ਪਿਆਰ ਦੇਖਦੇ ਨਾ, ਇਟ ਮੇਕਸ ਮਾਈ ਡੇ। ਅਸੀਂ ਕਲਚਰ ਤੋਂ ਬੜੀ ਦੂਰ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਮਤਲਬ ਸੱਚੀ ਦੱਸਾਂ। ਸੁਬਾਹ ਉੱਠ ਕੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੇ ਪੈਰੀ ਹੱਥ ਲਗਾਉਣਾ, ਅਸੀਂ ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਕਿ ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਜਾਵਾਂ, ਉਹ ਜੰਨਤ ਕਿੱਥੇ, ਕਿਹਨੇ ਦੇਖੀ ਹੋ? ਇੱਥੇ ਜੰਨਤ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਇੱਥੇ ਹੈਗਾ, ਇਸ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਹੀ। ਵਾਟ ਯੂ ਡੂ ਹੇਅਰ, ਯੂ ਗੈਟ ਇਟ ਹੇਅਰ ਔਨ ਦਿਸ ਪਲੈਨਟ। ਉੱਪਰ ਜਾ ਕੇ ਕਿਸੇ ਕਿੱਥੇ ਹੈਗੀ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਣ ਕੇ ਕਿ ਮੈਂ ਹੈਵਨ ਤੋਂ ਆਇਆ ਜਾਂ ਮਹਿਲ ਤੋਂ ਆਇਆ। ਨਹੀਂ, ਵੈਰੀ ਅੱਛਾ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਫਿਊਚਰ ਪਲਾਨ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀਗਾ। ਆਫਟਰ ਟੂਨਾਈਟ ਹੈਵ ਯੂ ਮੇਡ ਅਪ ਯੂਰ ਮਾਈਂਡ ਕਿ ਯੂ ਵਾਂਟ ਟੂ ਗੋ ਬੋਥ ਵੇਜ਼ ਔਰ ਵਨ ਵੇ? ਦੇਰ ਮਸਟ ਬੀ ਸਮਥਿੰਗ ਡਿਵੈਲਪਿੰਗ ਇਨ ਯੂਰ ਮਾਈਂਡ, ਯੂ ਨੋ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਦੈਨ ਯੂ ਸੀ ਵਿਚ ਦ ਫਿਊਚਰ ਫॉर ਯੂ। ਹਾਂਜੀ, ਸੋ before my wedding, I do want to explore in music more. Yes, I want to spend my time more in my studio and hopefully make Hindi, Punjabi covers. Yes, yeah. So that's obviously before my wedding, and after my wedding, I want to continue with my beauty therapist. Yeah. In-law side, they allow Sara kuch? Auntie, yes, I'm very blessed as well to have good in-laws. So they know ki I sing and I do beauty as well. So yes, they're very supportive as well. Yes. ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ, ਇੰਸਪਾਇਰ ਕਰਦੇ ਹੈ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਦਾ ਤੇ ਆਪਣਾ ਬਿਊਟੀਸ਼ੀਅਨ ਦਾ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਗ੍ਰੈਂਡ ਪੇਰੈਂਟ ਦੀ, ਫਿਰ ਦੇ ਫਾਦਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਅੱਗੇ ਇਨ-ਲॉज ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਅੱਛਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਮਿਲਦਾ। ਦੇ ਆਰ ਸਪੋਰਟਿਵ ਐਜ਼ ਵੈਲ। ਯੂ ਨੋ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਦੇ ਬੱਚੇ ਸਮਾਰਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, you talk to each other, communicate ਕਰਦੇ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ you know beforehand what you're going to be expecting. Yes, ਹਾਂਜੀ। ਇੱਦਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਵੀ ਤੇਰਾ ਨੈਕਸਟ ਸੰਡੇ ਵਿਆਹ, ਤੂੰ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜੀ। ਇੱਦਾਂ ਵੀ ਕਦੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਨਾ? ਤੁਹਾਡਾ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ? No, that long time ago, but still. I'm still single, so for me, I got saved from that point. So, mera haje nahi hoya vyah. But now I know makeup artist. Yes. There you go. Yeah. So there's always time. But it's true. I mean, the journey that Monica has chosen, Sunday, in our community, is amazing. We can support
youngsters in this direction ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਕੁਛ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨਾ ਹੈ you do it with your heart and you know if your parents are so amazing to give you that support ਕਿ ਤੁਸੀਂ try ਕਰਨਾ experience ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਸੀ you know if the child breaks the glass how will he know or ਨਹੀਂ ਸੱਚ what's the ਜੀ experience ਬਹੁਤ from that? ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਗੱਲ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਜ਼ਰਾ ਕਲਿੱਕ ਕਰੋ ਮਾਈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋਚੋ ਉਹ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀ ਗਲਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂਜੀ ਇਟ ਡਸਨਟ ਨੋ ਦੈਟ ਨਾ No. ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਚਾਂਸ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਟਰਸਟ ਕਰਦੇ ਨੇ ਖੁੱਲੀ ਛੁੱਟੀ ਦਿੱਤੀ ਜੋ ਕਰੇਗੀ ਜੇ ਇਹਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਰੋਕਦੇ ਨੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਦੱਬਿਆ ਜਾ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ ਯੂ ਕਾਂਟ ਡੂ ਥਿੰਗਸ ਇਨ ਯੋਰ ਲਾਈਫ no and I think for Monica the singing and the voice is like you were saying it's like a freedom ਹਾਂਜੀ, ਕਿ yeah. ਤੁਸੀਂ 9 to 5 ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਮੇਕਅਪ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ you release your stress ਸਾਰਾ ਕੁਝ Yes. ਉਹ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ but also in the same time you can entertain and bring an audience together ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ audience together a community together ਹਾਂਜੀ ਹੁਣ ਇਹਨੇ ਸੰਗੀਤ ਦੀ you've done some training with it you've done some songs with Sangeet as well so ਹਾਂਜੀ, again yeah. wedding ceremonies ਜਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ she's able to use her voice to bring the community together again yeah so ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਰਾਈਟ ਵੀ that's ਕਰਦੇ ਹੋ amazing. ਰਾਈਟ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸੌਂਗਸ ਵਗੈਰਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਖੁਦ ਆਪ I've written only one song for now but I haven't ਪੰਜਾਬੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ sorry ਪੰਜਾਬੀ ਲਿਖ ਲੈਂਦੇ ਹੋ no ਫਿਰ ਕਿੰਨਾ ਹੈ? only written in English Punjabi Hanji. But yes again that's another avenue that I could try in the future yeah ਮੈਂ ਰੀਅਲੀ ਬੜੀ ਦਫਾ ਕੋਈ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਵੀ ਚਲੇ ਜਾਂਦਾ ਪਰ ਉਹਦੇ ਚ ਮਕਸਦ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਮੇਰਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਪਰ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਜ਼ਬਾਨ ਬੋਲੋ ਲੇਕਿਨ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ਰੂਰ ਬੋਲੋ ਹਾਂਜੀ। ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਫਾਇਦਾ ਹੀ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਹਰ ਹਾਂਜੀ। ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਫ ਚ ਕਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਕੁਝ ਬਣਨਾ ਨਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਲਿਖਣੀ ਤੇ ਪੜ੍ਹਨੀ ਆਉਂਦੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਬਹੁਤ ਹਾਂਜੀ। honestly it can take you places Yes. थोड़ी माँ बोल रही है यार अगर तुम नहीं आती what's the point me इंग्लिश बोलना मैं फ्रेंच बोलना मैं जर्मन बोलना चलो ठीक है गो भी ठीक हैगा ज़रूर हैगा लेकिन ऐसे पंजाबी चो क्यों दूर जाने मैंने समझ नहीं आ रही I think this is important कि everybody says time नहीं आएगा but if you can make time if you really want to जितना हम ਅਸੀਂ communicate ਕਰਦੇ ਆ ਮੇਰੀ ਪੰਜਾਬੀ is not excellent एटलीस्ट बोल दो था ना मैं try कर देती है मेरी कहना मैं कहना PhD की थी पंजाबी में you know नहीं but I think that also community फिर बन जाती है if you want to learn some more Punjabi and already in these last few times we've met मेरी भी और improve हो गई है outside of here you know you're learning to speak with others and communicate with others so I do apologize मैं माफ कर दिया कि I don't know as much I would love to learn more and I पर think जब बोलोगी तो फिर कितना आएगी Anji, you need to learn from those basics and also I'm a teacher so for me it's even more of a Yeah. emphasis ke I should try to learn for myself and maybe we should do some Punjabi singing and teaching together we should maybe using Monica's voice we can learn some new things in Punjabi I'm being serious too Yes. so you know ਇੱਥੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਪਪੂਲਰ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਡਿਫਰੈਂਟ ਜਾਤਾਂ ਦੇ ਮੁਸਲਿਮ ਸੀਗੇ ਹਿੰਦੂ ਸੀਗੇ ਸਿੱਖ ਸੀਗੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਗਾਣਾ ਬੜਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕੱਢਿਆ ਸੀਗਾ ਯੂ نو ਕਿੰਨਾ ਪਪੂਲਰ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ that went through the roof ਇੰਨਾ ਪਪੂਲਰ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਨਾ I don't remember the words now ਲੇਕਿਨ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ you know ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੀ ਤੇ ਲਾਈਨ ਹੀ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਹੈਗੀ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਸ਼ੋਅ ਤੋਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ ਹਾਂਜੀ Monica, you're here today because you're trying to do something different in life. Yeah. ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਹਾਂਜੀ ਪਬਲਿਕ ਫਿਗਰ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਮੀਡੀਆ ਇਜ਼ ਦਾ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਨੰਬਰ 1 ਹਾਂਜੀ do something that I call you back again yes ਮੈਂ ਪਾਲ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਆਈ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇਹ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ this is ਹਾਂਜੀ। what I'm releasing within 6 months or 2 months time yes work on that yes I will they honestly that be so good so nice Yeah. because मैं हमेशा I bring people from the army British forces to ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ। politicians ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ MP ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਡਾਊਨ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ not because ਮੈਨੂੰ ਕਿ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਲਾਲਚ ਹੈ ਪਰ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਬੱਚੇ ਘਰ ਬੈਠ ਕੇ ਨਾ ਸੋਚਣ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਵੀ ਹਾਂਜੀ। ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਵੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਮੈਂ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ਨ ਤੇ ਆਵਾਂ ਮੈਂ ਜੇ ਸਾਊਥ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਦੁਕਾਨਾਂ ਖੁੱਲ੍ਹੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਟ੍ਰੈਂਡ ਵੱਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਰੇ ਉੱਧਰ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਕੁਆਲੀਫਾਈਡ ਰੀਅਲੀ ਆਈ ਡਾਊਟ ਸਮਟਾਈਮਸ
to be honest, you don't really need a say like a degree as such to become a beautician. Only if you're going into Jeddah, you get those injections like Jeddah Botox and things like that. That you need to be fully qualified. Yes, because that's like doctor, like being a doctor basically. But in terms of applying makeup, that's really on your own skill as such. Yeah. But Monica, मैं सोचना पिया बेशक दी थोड़ी ऑन स्केल है पर तुम कुछ तो पता होना चाहिए था ना सिंपल है किसी का विआह होना कदे सारे लड़की का मेकअप कर दे हाँ जी और तुसी सारा रिव्यू कर दो तो कोई स्किन दी कोई रैश हो जाए और विआह तो ना हो सके और the consequences कितने खराब हो सकते हैं हाँ जी yes so before doing their makeup we I have a you say well you as in beauticians yeah. But I always have a I always have a consultation with my client beforehand and I always ask them do you have any allergies, do you have any skin conditions that I should know about, is there any products that don't suit your skin in particular that you don't want me using, or if there's a product that they want of their own to use in particular, then I can use that on them instead of using my stuff. Well, I don't know if you're going to write me, give me the correct answer. हाँ जी Normally we say कि कोई भी makeup skin तो ना करो skin अच्छी रहती है My nanny says that, my grandma says that as well. मैं भी तो उसी category से आ गया था उनसे भी category के बीच My nanny always said I didn't use anything, only sirf pani and soap. That's it. Yeah, I honestly Yeah. on that terms मैं भी सोच रहा ना हाँ because जी मन के जे तुसी हल्के चीज़ां देखो ना जेरी भी चीज़ां है ना ਉਹਦੇ ਚ ਕਿੰਨਾ ਕੁਝ ਹੁੰਦਾ ਹੈ हाँ जी yeah. I'm sure ਉਹ skin ਚ ਕੁਝ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ you should know better than me ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ skin ਤੇ ਕੁਝ ਲਾਣੇ ਕੋਈ ਵੀ ਲਾਣੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ body ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ in a certain degree yes you take that into your body yes yeah ਤੇ ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਕੁਝ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਅੰਦਰ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮੈਂ skin ਤੇ ਲਾਇਆ skin ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਅੰਦਰ ਵੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸਾਰਾ हाँ जी It goes into your body as well. Yes. ਤੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਹਾਰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ It is a very knowledgeable ਹੈਗਾ subject ਕੋਈ ਪੜ੍ਹ ਲਿਖ ਕੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਤਾਂ ਦੁਕਾਨ ਖੋਲੀ ਜਿਹੜੀ ਮਰਜ਼ੀ ਖੋਲ ਕੇ ਬੈਠ ਜਾਵੇ ਉੱਥੇ ਕੀ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਹੈ Until things don't go wrong Yeah. then everything is okay doing ਕਿ ਸਭ ਕੁਝ ਠੀਕ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ हाँ जी yes ਮੈਂ ਤਾਂ disappoint ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਪਿਆ by the way no it's really no it's good you have to have a certain amount of knowledge before you because it's real life. You're working on, humans, and it's their big day. And if you spoil their big day, then one day you're starting your life don't know बड़े अच्छे profession ਹੈਗੇ ਨੇ don't know yeah ਸਿੱਧਤ ਨਾਲ passion ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰੋ You can never go wrong नहीं honestly अगर ਤੁਸੀਂ ਸਿਰਫ ਜਾਓ ਕਿ ਮੈਂ ਕੰਮ ਹੀ ਕਰਨਾ Yeah. ਮੈਂ ਮੇਕਅਪ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ affection ਦਿਖਾਓ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣਾ real true love ਦਿਖਾਓ enjoy doing it yes no I do I'm very grateful that I get to live my dream like I said before and I even now I don't regret my decision of not going to uni I'm glad that I chose this path ਹੁਣ ਕੋਈ ਮਾਈਂਡ ਚੇਂਜ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ नहीं I think studio we banaya, so I think she's Yes. a little bit stuck on that. Yeah. So that's something to, it's such a commendable thing. She really wants to take this seriously. That she Yes. has developed apne aap the music studio banaya. Yeah. And Very tell the nice. story about this. How did you, what is it? How did you create it? Yes, so during when we was in lockdown, we have a garage at the back, and me and my dad we cleared the garage, and me and Dad made my desk. So it's like this. Well, she said me and my dad. So my dad made it as. No, I helped. No, I do. me and Dad did make it together. We went shopping for the table legs, made all of that. Dad done all the electrics, and then bought my speakers, the microphone, everything. And just during lockdown started doing my singing covers, and then after lockdown when I started doing more of my beautician, I didn't have time to do my music. So now before I get married, I want to get back in the studio
have my time. And I there. understand the fiancé is very much into the music as well. Yes, yes. But he ਫਿਰ is. ਤੇ ਗੱਲ ਸਿੱਧੀ ਪੁੱਛ ਲੱਗਾ ਖੁੱਲ ਗਿਆ ਇੱਕਦਮ you know ਦੇਖ ਲਓ ਬੰਦਾ ਰੱਬ ਵੀ ਉਹਦਾ ਤੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਬੰਦੇ ਬੁਲਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਨਾਲ ਹੀ at least he's not doing something totally different Anji, yeah. and he might not appreciate with what you do Yes. but now he would Yes. yeah, because similar line again maybe Anji. you want to encourage each other and make something big out of this. Yes, I think that's why we work so well, because we understand each other's lifestyle, and we understand, you know, each other when he's DJing, or when I'm at an event and I'm doing my singing or beautician. It's unsociable hours. So beautician, I work, 3 in the morning. Sometimes, and his gig will be finishing at 3 in the morning. So, but we understand each other's lifestyle. So I think that's very important as well. नहीं सारा कुछ घर च ही रखो बड़ी अच्छी गल है कोई बंदा कभी के मनु कोई सिंगिंग वाला चाहिए हाँ जी मैं आ जाएगी कोई मनु ब्यूटिशियन चाहिए हाँ मैं आ जाएगी कोई कभी मनु डीजे चाहिए वो भी थोड़ा दे दूँगा ये इलेक्ट्रिशियन चाहिए फिर डैड ले जाना हाँ जी. घर ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਪਨੀ ਖੋਲੋ ਇੱਕ all in one Yes, under one yes, roof. we should. ਨਹੀਂ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਹੈਗਾ ਬਹੁਤ ਨਾਈਸ ਬਿਕੋਜ਼ ਯੂ نو ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਪਤਾ ਕਿ there are lot of things ਟਾਈਮ ਬੜੀ ਫਾਸਟ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਹਾਂਜੀ. ਤੁਹਾਡੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਸਪੋਰਟੀ ਹੈਗੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਫਿਆਂਸੀ ਸਪੋਰਟੀ ਹੈਗਾ ਇਨ-ਲॉज ਸਪੋਰਟੀ ਹੈਗੇ ਨੇ ਹਾਂਜੀ. ਸੋ ਸਾਰੀ ਗ੍ਰੀਨ ਲਾਈਟ ਹੈਗੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਹੈਗਾ ਚੱਕ ਦੋ ਪੱਟੇ I will. ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗਾ ਸੋ ਟਾਈਮ ਬੜੀ ਫਾਸਟ ਗਿਆ ਮੁਝੇ ਬੜੀ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਆ That's very good. ਤੇ ਮੋਨਿਕਾ ਵਿਸ਼ ਯੂ ਵੈਲ ਮੈਂ Thank you. ਰੀਅਲੀ ਚਾਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਬਣਾ ਕਰੋ ਹਾਂਜੀ. ਤੇ more than happy to bring you back again. Thank ਕਦੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਹੋਵੇ ਕਿਸੇ ਜੈ ਥੈਂਕ ਯੂ ਫॉर ਯੂ ਐਸ ਵੈਲ really nice ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਲੱਭਦੇ ਰਹੋ ਪਲੀਜ਼ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਪੋਰਟ ਕਰੋ ਅਕਾਲ ਚੈਨਲ ਸ਼ੋ ਦੇਖਦਾ ਕਰੋ ਆਪਣੀ ਫੀਡਬੈਕ ਦਿਆ ਕਰੋ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬੜਾ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨੈਕਸਟ ਵੀਕ ਫਿਰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਗੈਸਟ ਦੇ ਨਾਲ ਤਬ ਤੱਕ ਰੱਬ ਰੱਖਾ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਕਹੀਏ ਹਾਂਜੀ. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ